díomh cóide in amity. Fáilte go dtí Babhta trí de mo léirmheas an cluiche idir Shamrock Rovers agus Waterford an 4 de mí Aibreán. Tá brón orm. Riomh an glutha, túir mé 3 nád do Waterford agus 3 chlás do Ormond. Tá brón orm, ach cathairleach go brá. Ar an nós, an Fíorn Bhaile, Shamrock Rovers, Banaisteoir Stephen Bradley, Chulmharde, McGinty, Cosantóirí, Lopez, Grace, Honhan agus Cleary, Imróir Lárna Park, McAnuff, Watts agus Grant, Tosaigh, Healy, Burke agus Gaffney. Na Cuairteoirí, Waterford, Banaisteoir Keith Long, Chulmharde, McMullen, Cosantóirí, Beckboard, Burke, Honhan, Leahy, Radkowski, Imróir Lárna Park, MacDonald, McCormack agus McMenemy, Tosaigh, Almond agus Glenfield. Bhí Kenneth ag Rovers ar an oscailt ach bhí Waterford láidir. Cluiche rialtaithe ag Rovers. Waterford Chulmharde agus Cosantóirí rinne obair iontach amrig an sin bhí ocras ar Almond den lit ród. Sa chéad le, rinne Rovers go maith síos an taobh clé agus scóráil McAnuff lena ceann. Go tobann, tosaigh Rovers ag canna ar deireadh, bhí Waterford ag canna ar féad na híthe. Sa 3 nóiméad is 7, tosaigh Waterford ag imirt ach arís cluiche rialtaithe ag Rovers. Sa 4 nóiméad is 8, scóráil Grace lena ceann. Clí sa lach a bhí an go príomha ó Waterford. Tá imróirí scoiliúla ag Rovers mar Gaffney, Burke agus Lopez. Ach, léic na imirta Páirc-Amond, cén fá cathairleach. Conradh na hÉireann an blach ar fad agus hÉireann Celtic. Conradh na hÉireann an blach ar fad agus hÉireann Celtic.